Musolmanor de asé de beci nehayot nikkisto de asé de ferecani doinna, mari feloinna, hótom goróinna, nirmol goróinna maincór bútottu tin zon, uggúa Donald Trump, uggúa de asé de Head Trump ne Fed Trump hoó diya, Donald Trump ol de asé de uggúa montiri eri. Uggúa de asé de Benyamin Netanyahu. Toi añárar Mog bagi ziín asé, híin yó de itarar saillare solodi re, itarar mocorare solodi. E tin zonottú aijja uggúa Allaye loi giyé goi, hoiyó dóra fare. Kiyólla mori giyói de yían de asé de, tará nizoré nize de asé de, ehón de asé de, ondot fori giyé goi, bekufot fori giyé goi. Te íte de asé de Ukrainiyar mazé sóforot accíl. Sóforor mazé aiyóre Ukrainiyar president ore de asé de, toi kessú ki diyé, himmot diyé. Tóile Raciyare dóngco goríbolla ki ki laibo de hodin añára, aññí diyum. Baade tui sinta no goris, ferecan no goris. Eng hoiyóre decót zaibar fuáñre fuáñre baade íte uwó giyé goi, jahannamor mazé giyé goi. Abu Ammarore, ar Amir sáb, Abu Ammar Jununi, baade Maulana Mustak sáb, ziín sáñti ókkol dóra foijjil de, dóijje de héçe bútore mocora doinna uggúa ibá accíl. Mocora doiyar bútottu uggúa ítí accíl, Amerikar de asé de uggúa dhoóñr, Donald Trumpor de asé de dhoóñr montiri. E íte de asé de Cinare hótom gorón, Raciyare hótom gorón, Irane hótom gorón, baade de asé de Arkanore, baade Bandorbonore, baade Nosorar de asé de, Yehudor de asé de dec banon, ekkena Ingirazi dec banon. E héçe mocora dito de, kintu bútottu aijja manúic uggúa hótom ói giyói, só goi. Tóile ar ki, tuáñra ziíne no báfiyóre aijja ARSAr manúic ókkolore de asé, ARSA somorton ókkolore kessúre ziyól gola diyó, kessúre mari felaiyó. Tóile óde óde musolman maijjó diya. Ya añára suzuk faile tuáñrare mariyum. Óde óde musolman morodde, sóiya halot. Ehón Amerika de asé de, Amerika de Israel liyare, Iran liyare mukabela gorer, morodde hondin musolman dec. Alhamdulillah, Saudi Arobore Allaye basaiye, Allar góror de Modina Corifor usila liyare. Ar uin ekzone basi no faredde só. Jordan, baade Dubai, aijja Kotor to diya, baade Bahrain, Kuwait, sówan decor mazé aijja fúañti maijje. Hone? Irane, Amerikaye 140 zagat maijje, Irane de asé de abbar musolmanor dec sówan maijje, morodde hondin musolman. Tóile tuáñra añárar liyare fungisa gisi diyore, Mog bagire de asé de kamiyab goittó sai, e itarar mocora liyare ya ziyan video ainní héçe ziba moijje, itarar mocora liyare goijjó diri. General cikka de ulama ókkol, Sunni Sunni de asé de refugee mazé, dóngco goilla de añára Rohingyare, kidnap goilla de, ya tuáñrar cómot, añára tuáñrare mariyum. Añára tuáñrare mariyum de no. Tuáñra mara zaiba de, Allar torfóttu. Añára honó mariyum de no. Tuáñra maijjó de héndilla gorí añára no mariyum, añára de asé de foticód de fotihinsa no goijjum. Tuáñrare kanune maribó diya, Rohingyare. Dikkóne musolmanor hát sára óile, Allaye hoiyé de, tuáñra zodi se no bonodde óile, tuáñra dóngco óiba hoiyé de. E tuáñrar ulama de general cikka miliyóre, tuáñra zendilla ARSAre dóngco goríbolla saiyó, ya tuáñra dóngcor fot. Sóiya, añárar amire muhtaramore gereftar goráiye de héçe bútottu manúic uggúa aijja de asé de, bic hábaiye ne, guli hábaiye ne, ki hábaiye, hoiyó de no fare de. Ukrainiya sóforot aiyóre, sóforottu zaiyóre, Amerika zaiyóre, one one mori giyói. Ya Benyamin Netanyahu liyare, baade Donald Trump le báfer de, inde asé de Iran ar de Raciya iye goijjé. Tóile ya tará dinizon Ekkánor mazé ek sáte no tiyar, ek sekene no tiyar. Kiyá? Ali Kuminir de asé de, foticúl loi buli hoiyé de, Mohotor Bodoli Mool loi buli hoiyé de, yar Donald Trump de asé de, bibinno decor mazé soforot zaile bimanot de asé de, batti bon gorí di za foré. Tuáñra ki bon gorí diba? Riyasuddin sáb, tará ki bon goríba? Tungin sáb, baade Suwemon sáb, maiyafuwa uggwá aijja bidiyot aiccé de, sámni, baade tuáñra Zoom mitinot boicíla de 12-14 zon in, baade Ruhi Selen, Ibrahim, Onju, tuáñra ki bon gorí diba? Tuáñra de hodún de asé de kaferor dalali goríyore, Mog bagir fokké ar de LUG gormentor fokké zaiyore tuáñra de dalali goijjó. Tuáñrar hálot to Allah dile bodoli aiyér. Kiyólla Ruáingattú age de asé de hotá loiyore difa gorí no accíl. Hétolla Hasinaরে dóngco gorí faijjó tuáñra. Aam maincóre bekuf banaiyore, aam maincóre gúrai gúrai tuáñrar fisali rakí rakí tuáñra bekuf banai faijjíla. Ottó iya íbar nái. Alhamdulillah, deikkó na tuáñrar fotowa diye ekkuare bon goijjí de. Aññí honó nizor zimmadarilla goijjí de no. Cerof 60 lak 70 lak Ruáingar mosibotore uddár goríballa, Allaró de asé de meheman Arkanot tiki táiballa mehénnot goijjí de. Allaye ódode mehénnotor notija borabor diye, ya fotowa honíke di no farer. Honíke di no faribó incállah fotowa. Héttura alem duniyair mazé nái ar. Fotowa de de héttura alem, Salvation Armylla fotowa de de héttura alem ar duniyair nái. Ebbe duniyair nái hoiddé. Allar hotá tinaro, hítar hotá boro óibo né? Allar hotá fuañre fuañre zanai diyó, Kuranor hotá. Te yar tuáñrar hálot keén óibo só? E aññí hoilam de, ziba zeçé táiba táo goi. Zettór mazé Allaró mumen ókkole gollot no goríbo, Allaró gorba ókkole de asé de gollot no goríbo, Allar waste jan dibálla forowa no goríbo. Manúic inor fokké ek din ne ek din Allaye de asé de ki loibo? Foticúl loibo. Loiye de foman asé, Adom aláihis salam lóti e foijjonto. Tóile yar tuáñrar hálot keén óibo? Itará to, Donald Trump to bimanor batti nifai di di zai farer. Iranor sarukor dore, tuáñra ki diyore de asé de zindigi goríba? Incállah. Tuáñralla thaim beci gorib. Ustad Hácimore maijjó de, añára amiror muhtoromore mocora gorí dóra diyó de, Cek Burhán sábore galali goijjó de, Ustad Háletore galali goijjó de, baade Ali King goribi ni buli hoi hoiyóre maijjó de, cómoi íba tuáñrar uore aiccé ya. Gorib, incállah gorib. Ebbe gorib. Beci cómoi nái. Tuáñra yó de asé sáza hín loibálla buli tuáñra toiyar ói zogói. WhatsAppot hoiddíri hotá, ende WhatsAppot hoiddí Allaye hín WhatsAppot no raké. Zar zar nam dóri hoó, tarár dilor mazé Allaye fúañre fúañre dilore bodoli zedde dekír. Zehénore bodoli zedde dekír. Ruáingalla buli así na, jane dile laiggé. Militeri yó ya jane dile laiggé. Ruáingalla buli. Incállah, Ruáingalla buli fura Eciya de asé de jane dile laiggé. Turkiya, Turkiyare cómoi hóraf hoó fore firi aibálla. Turkiya jane dile laiggé. Turkiya ede asé de átiyaror adda gorédde Bangladecót kiyólla? Cerof Ruáingar hátare. Tóile tuáñrare fura Ruáingaye cúri dile aññí cúri noddiyum. Aññí cúri noddiyum. Aññí tuáñrar bisar saáte tákiyum. Tuáñra elómdar ziín asó, iínor bisar saáte tákiyum. Bicí dil hóraf gorí felaiyó. Arsa goríbi né, arsa goríbi né buli hoi hoi maijjó de, iín dilottú honódin no zaibó. Allaye íbare foti híngsa no hoó, foti cún no hoó, ítarar bisar goittó hoiyé de. Hínore zodi kothór bábe bisar no goródde óile át théng bañdíyore bisar goittó hoiyé de, direct Kuranor ayat. Át théng bañdí héng gorí bisar goittó hoiyé. Hoóde ítarare zodi kothór bábe bisar no goródde óile, hoóde jahelana Hórkot íba hoóde insánor bútottu niyoli nozaibói. Yá tarár bisar goródde óile Salmottú hoóde ar maincé goittí dhoraibóu. Incálla tuáñra yá toiyar ó yá. Fotobadi ladi híno toiyar ó, ar sagori bini buli hoi hoi maijjó de, híno toiyar ó. Abu Ammarore ziyarot goraiyó de, mocuwara diyóre híno toiyar ó. Ziyarot goríballa, mosibot loiballa, tuáñrar azab duniyar uore, tuáñra buk goríballa, tuáñra toiyar ói zogói. Incálla. Awaz iín ende maana diddin. Fúnoiya, nofúnoiya táile nofúnok goi. Ektalaf gorók goi, iín honó question noó. Iín de asé de Allar waste hoóidde, Allar arcor mazé foóñsir goi. Allaye zare zare dilor mazé, zehénor mazé diya foré, tar erada ókkol bodoli der. Alhamdulillah. Eciyar manúic beggún de asé de ehón ARSAr fokke, Ruáingar fokke aiccé. Allaye aní di buli hoiyé de, aiyé, aní der. Incálla aní der. Deikkó né? Ibá uggúa de asé de Abu Ammaror beci dhoóñr ducmon. Aijja ziyán bidiyo ainní, ibá uggúa Abu Ammaror dhoóñr ducmon, mocuwara dil de, héçe bútore ezzon itiyo. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.